Okupatsani nkhani ndine Sibongile Yambo poyamba mitu yake. Msonkhano wa chipani cha DPP watha ndipo nthumwi zavomereza Mutharika kuti adzayimire chipanichi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chaka chamawa. Bungwe la UNDP lati pofika 2030 75% ya galimoto zake zidzakhala zoyendera mafuta ndi magetsi kapena magetsi okha. Standard Bank yapeza phindu la 42.4 billion kwacha mgawo loyamba la chaka chino, ndipo mzamasewero timu yanyasa Big Bullets ayilangiza kuti isatayirire pomwe ikonzekera masewero a mpikisano wa CAF ndi timu ya Red Arrows ya mdziko la Zambia. Msonkhano wakulu wa chipani cha Democratic Progressive watha lero pomwe nthumwi zavomereza mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika kuti adzayimire pa chisankho cha president chaka chamawa. Nthumwizi mwaena zasankha Joseph Mwanamveka, Bright Msaka, Alfred Gangata ndi Japi Mhango kukhala wachiwiri kwa president wa chipanichi mzigawo zakumwera, kummawa, pakati ndi kumpoto. Kasima Ubia ndi zambiri kuchokera ku Blantyre. Msonkhano waukulu osankha adindo atsopano a chipani cha DPP watha lero, ndipo zambiri zachitika kuphatikizapo kusankha adindo makamaka atsogolera atsopano maudindo osiyanasiyana. Mwaena amene awasankha ndi Alfred Gangata amene wandi asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo cha pakati. Joseph Mwanamveka asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo cha kumwera, ndipo Bright Msaka wasankha kuti apitirize kukhala wachiwiri ku chigawo cha kumvuma, pomwe Japi Mhango anadutsa opanda opikisana naye ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto. Ena ngati Merena Vicha ndi amene ali mkulu wona za amayi mchipani chimenechi, komanso Ben Phiri ndi amene akuona ndithu nkhani ngati zokhuza za ndale mchipanichi awasankha kutero. Norman Chisale awasankha ngati mkulu wa chinyamata mchipani chimenechi, pomwe Peter Mukito awasankha ngati mlembi wa mkulu wa chipani chimenechi cha DPP. Zambiri ndithu zinachitika, ndipo china chimene chinachitika nchoti nthumwi zimene zinabwera kuno zavomereza kuti chipani chimenechi chiyambe kugwiritsa ntchito malamulo atsopano, ndipo mwa zina zomwe zili malamulo atsopanowa ndi zoti chipanichi chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi kuyambira mchaka cha 2029, chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi osati anayi kuyimira zigawo ngati mene zilili pano. Komanso kupita chitsogolo akuti chipanichi chakhazikitsa ndondomeko kuti mamembala ake azipereka kandalama kena kake kamene kangathandizire kuti chipanichi chizipitirira ndi ntchito zake kuti ziziyenda bwino. Komanso akunena kuti iwowa ngati chipani aziona ndithu kuti popereka maudindo aziyang'anira mwina kodi munthuyo ndi wamkazi kapena wamamuna, komanso azionanso kuti kodi munthuyo akuchokera ku chigawo chiti. Akunena kuti zimenezi ziwathandiza kuti magulu onse a anthu kuphatikizapo achinyamata aziyimiriridwa mokwanira mchipani chimenechi. Ndiye mukuyankhula kwake pomwe amatsekera msonkhano umenewu, George Chaponda amene anali wapa mpando wa komiti yomwe imayendetsa msonkhano wakulu umenewu anati atumidwa ndi mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika amene sanapezeke masana wano potsekera apa, koma anati awatuma kuti athokoze anthu kamba kobwera, komanso alimbikitsa amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana kuti aonesetse kuti akutumikira moyenera chipani chimenechi ndipo asachite ulesi ndi cholinga choti chipani chimenechi chithe kubwereranso mboma mchaka cha 2025. Tidakali msonkhano wa DPP poyamba nthumwi msonkhano zinavomereza malamulo atsopano a chipanichi omwe mwazina akuti kuyambira mchaka cha 2029 chizikhala ndi wachiwiri mmodzi kwa mtsogoleri wake osati anayi monga zilili pano. Padali pano achiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi amachokera mzigawo zinayi za dziko lino. Malamulo atsopanowa akutinso mamembala a DPP ayenera kumasonkha ndalama pa chuma chothandizira kuyendetsa ntchito za chipanichi. Malamulowa aperekanso mphamvu ku komiti yaikulu ya chipanichi Central Executive Committee kuchotsa mchipani mamembala omwe sakusunga mwambo komanso amene aphwanya malamulo oyendetsa chipanichi. Nthambi ya bungwe la mgwirizano wa maiko ya United Nations Development Program yati pofika mchaka cha 2030 75% ya galimoto zomwe limagwiritsa ntchito zizikhala zoyendera mafuta ndi magetsi kapena magetsi okha pofuna kulimbikitsa njira zosononga chilengedwe. Nthumwi ya bungwe ili kuno ku Malawi ya Fenera Frost ndomwe anena izi lolemba kuti Lilongwe pomwe amakhazikitsa galimoto yoyendera malo amagetsi moto wake omwe imatenga kumphamvu ya dzuwa. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Nthumwi ya bungwe la UNDP mdziko lino Fenera Frost yati kukhazikitsa galimoto yoyendera magetsi ndi chitsimikizo choti dziko lino layamba kupeza mayankho ku mavuto azamphamvu komanso mpweya oyipa
omwe kukolezera kusintha kwa nyengo. Ndipo Frost apempha amabizinesi ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko kuti ayambe kugula galimoto za mtunduwu kuti dziko lino likwaniritse masomphenya oteteza zachilengedwe omwe maiko anasayinirana. Kumbali yake nduna zamphamvu a Ibrahim Matola yati kugwiritsa ntchito galimoto zoyendera magetsi zithandiza kuti dziko lino lisamagwiritse ntchito mafuta a galimoto ochuluka, kwinaku dziko lino likupulumutsa ndalama. Amatola atsindikanso kufunika kupeza njira zina zoperekera mphamvu za magetsi kwa anthu, ponena kuti nthambi ndiyofunika pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Kukhazikitsa kwa galimoto imene yabwera ndi UNDP zithandiza kwambiri muno Malawi, chifukwa mukukumbukira kuti president a dziko lino Dr. Lazarus Makazi Chakwera adanena m'nyumba ya malamulo pa 9 February 2024 yomwe ino kunena kuti boma lawo pa mphamvu za magetsi zina mwa izo zimene afuna abweretse ndi ngati magalimoto awa osayendera mafuta. Galimoto yomwe ayikhazikitsayi ndi ya $45,000 zomwe ndi pafupifupi 81 miliyoni kwacha. Mpingo ochedwa Church of African Presbyterian CAP wapereka chakudya monga mapaketi a shuga, soya pieces komanso sopo kwa odwala ena omwe akulandira thandizo la zaumoyo pa chipatala cha Chinthechi Rural mboma la Nkata Bay kuti achepetseko mavuto a njala. Mbusa Simon Simukonda wa mpingo wa CAP wauza zodikira Mulungu kuti thandizo likwanitsidwa kudzera mwa Khristu wa mpingowu omwe anapereka ndalama zopitirira 200,000 kwacha zomwe anagulira katunduyo. Amesi Banda omwe anali ndi mwana wawo odwala mu chipinda cha ana pa chipatalachi ayamikira mpingo wa CAP kamba ka thandizoli. Nobert Mzembe andi zambiri. Mbusa Simon Simkonda wa Church of Africa Presbyterian wati atalandira 200,000 kwacha kuchokera kwa mamembala a mpingo anaganiza zofikira odwala pa chipatala cha Chintheche Rural ndi chakudya komanso katundu wina monga sugar, soya pieces ndi sopo komanso mapemphero. Ndi utindo wathu kwetizipanga zimenezo ndi anthu amadodana asonkhanitsa ndalama zokwana 200,000. Katundu wake ndiwo imene soya pieces, sopo, munali sugar. Amese Banda omwe ndi mmodzi mwa omwe alandira katunduyi ayamikira mpingo wa CAP kamba kathandizoli ponena kuti lichepetsako mavuto monga azakudya ndi zina zomwe amakumana nazo pa chipatalachi. Tikuthokoza mwapadada kwambiri kuchokera kumwamba popeza talandira madalitso. Komanso pamene tili mkati mwa chipinda chino kupezeka anthu ena chakudya alibe, zofunda alibe, ana ena chithandizo ayi chokwanira ndithu tikuthandizidwa chifukwa ena mwa iwo atulutsidwa koma ena adakaliso mchipinda muno. Asten Nyirongo omwe namwino pa chipatalachi ati thandizo monga ili lofunika kwambiri tichapafupi kupeza nthawi yotero ndikuzayendera odwala umakhalanso kuti odwalawa amwe athandizaso munjira imodzi ziwiri mwa zinthu zimene zimakhala zikuwasowekera. Sasiyire pompo katithokozereso kumene mwachokera. Malingana ndi Mbusa Simkonda, mpingowu wathandiza odwala pa chipatalachi pa nthawi yomwe mpingowu umakhazikisanso mvano wa abambo sinodi yake ya Ching'oma mboma la Nkata Bay kukhalanso za anthu malo mwa zodiac mboma la Nkata Bay ndinope tamba mtuwa Mzembe. Tsopano tione momwe ndalama kwacha kuchita pa msika poyerekeza ndi namba zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi Bank ya Reserve. Umuni momwe ndalama kwacha kuchita pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi Bank ya Reserve. Muone nkhani pano pa zodiac mundine Sibongirezi Yambo mukhali pomwepo. Kusintha kwa nyengo kwa South Africa la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira.
koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulibe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba wochepa. Musapite kutali, zotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Mumodzi tu muli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifad kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti mudziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. Fifad, financing agriculture development. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomweyo sichuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. takulandiraniso tonenso mitu ya nkhanizi. Msonkhano wa chipani wa DPP watha ndipo nthumwi zavomereza kuti Peter Mutharika ndi adzayimire chipani pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chaka chamawa. Bungwe la UNDP lati pofika 2030 75% ya galimoto zake zakhala zoyendera mafuta ndi magetsi kapena magetsi okha. Standard Bank yapeza phindu la 42.4 billion kwacha gawo loyamba la chaka chino. Ndipo mzamasewero timu ya Nyasa Bullets ayilangiza kuti isatayirire pomwe ikonzekera masewero a mpikisano wa CAF ndi timu ya Red Arrows ya mdziko la Zambia. Popitirira ndi nkhanizi, Standard Bank yalengeza kuti yapeza phindu la 42.4 billion kwacha mgawo loyamba la chaka chino, zomwe akuti zikuyimira kukwera kwa 57%. Modzi mwa akuluakulu a banki ya Charity Moore anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano ofotokoza makasitomala ndi eni masheya zambiri zokhudza momwe banki yachitira chaka chino. Iwo ati zadza kamba kolemekeza zofuna za makasitomala awo. Akulongosola.
popita ndi nkhani za akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalango yotetezedwa ya nkhotakota wildlife reserve atalandira pempho la anthu ena omwe amachita malonda a mpweya wa carbon lokuti amagulu oyenera awateteze ku mchitidwe wowadyera masuku pamutu pa malondawa. Mkulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyo a David Nangoma wati anthuwo omwe amachita malondawo pansi pa nkhotakota wildlife reserve association nawira akuona kuti amkhala pakati amalondawa ndi omwe akupindula. Iwo anena izi pa msonkhano wa adindo osiyanasiyana pa ntchito za nkhalango omwe wachitika ku nkhotakota. Winston Kaimera ndi zambiri. Mafumu a ndodo okhala mozungulira nkhalango yotetezedwa ya nkhotakota, akuluakulu aboma komanso akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyi ndi ena mwa omwe anali pa msonkhano umene cholinga chake kunali kuwunika ndondomeko yomwe akuluakulu oyendetsa nkhalangoyo amagwiritsa ntchito pa ntchito zokhudza anthu osiyanasiyana. Mkulu oyendetsa ntchito za nkhalango ya nkhotakota wildlife reserve a David Nangoma anati ofesi yake yalandira madandaulo osiyanasiyana okhudza momwe ntchito yogulitsa mpweya wa carbon ikuyendera. Iwo anati akukonza zokambirana ndi akuluakulu aboma komanso magulu ena oyenera pa nkhaniyi. Padakali pano tili ndi maproject angapo amene akuchitika a carbon trading, koma kunena mwatchutchutchu sikwenikweni akupindulira anthu a Malawi. Ndipo pa msonkhanowo phungu wa nyumba ya malamulo wadera la kumpoto chakummawa mboma la nkhotakota Alverston Kondowe anati ndikuyenera kupeza njira zomwe zingathandize kuti akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyo asamatseke msewu wa M18 usiku pofuna kuteteza zachilengedwe. Akondowe anati mwa zina kutseka msewuwo omwenso umadziwika ndi dzina lakuti nkhufi kumasokoneza ntchito za malonda. Ngati malamulo a Wildlife and Reserve Act amaletsa access ndikuti aphungu tine ntchito nayo kuti tipange review malamulo, tipange ring fence msewu cholinga kuna kuti ma transport komanso anthu asamapanga interfere ndi zolengedwa ndi chilengedwe azidutsa 24 hours. Ndipo poyankhulapo akuluakulu oyendetsa ntchito za nkhalangoyi yomwe ili pansi pa African Parks anati ndikuyenera kupeza njira zokomera mbali zonse pofuna kuthana ndi mavutowa. Ndine Winston Kaimera mwa Zodiac mboma la nkhotakota. Tsopano tunupo nkhani za masewero. Olankhulapo pa zamasewero ati timu ya FCB Nyasa Big Bullets isatayirire pamene ikumane ndi Red Arrows mu CAF Champions League pa masewero achibwereza omwe achitike lero likudzali mu mzinda wa Lusaka, Zambia. Anthuwa Christopher Njeula ndi Henry Gome ati timu ya Bullets ni ntchito yaikulu yoti igwire, komabe iyi ni mwayi waukulu ofika mndime ina ya mpikisanowu. Timu yomwe ichite bwino masewerowa idzakumana ndi TP Mazembe ya ku DRC. Bright Kanyama alimba ripotiri. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ilowera ku Zambia kukakumana ndi timu ya Red Arrows pa masewero achiwiri a mu ndime yachipulula ya mpikisano wa CAF idapambana masewero oyamba ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la bingu. Izi malingana oyankhulapo pa zamasewero a Christopher Njeula ndi Henry Gome ndi mwayi waukulu ku timu ya Bullets, komabe ili ni ntchito yayikulu yoti igwire kuti idzigulire malo mu ndime yachiwiri ya mpikisanowu. Anjeula alangiza timu ya Bullets kuti ikasamale pomwe idzikasewera ndi timu ya Red Arrows atikamba kuti kusewera koyenda. Akapita ku Zambia akayambe kusewera mpira wa discipline ndikukhulupirira zokuti a technical panel akhale akuyang'anira zinthu ngati zimenezi kuchinyitsa moyambirira ndi kuti zikhale zovuta kwambiri ku Nyasa Big Bullets pamene nomwina yapita ku Zambia. Pamene oyankhulapo wina Gome wati potengera kuti masewerowa ali pa 2-1 kukomera timu ya Bullets, lamulo logoletsa zigoli koyenda likagwira ntchito ndipo timuyi ikuyenera kukhala ochenjera kwambiri posagoletsa chigoli mwamsanga pa masewerowa omwe achitike mu mzinda wa Lusaka kuti ikakhale ni mwayi waukulu ofika ndime ina. Chimene Bullets ikuyenera kupanga ikapita ku Zambia ndikuonetsetsa kunena kuti isakagoletsetse chigoli china chilichonse, ndipo iyoyo ikakhale yoti ikathe kugoletsa zigoli cholinga chona kuti aonjezere mwayi wawo okuti apitilire mu mpikisano umene. Masewero achibwereza akuyembekezeka kuchitika pa 24 August 2024 mu mzinda wa Lusaka ku Zambia. Timu yomwe ikapambane pa masewerowa apakati pa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi Red Arrows ya ku Zambia ifika ndime yachiwiri ya mpikisanowu ndipo idzakumana ndi timu ya TP Mazembe ya mdziko la Democratic Republic of Congo. Malo mwa Zodiac,
ndine Bright Kanyama. Apanso ndi pampero pa nkhanizo matisanasiyane tonenso mitu yake. Msonkhano wa chipani cha DPP watha ndipo nthumwi zavomereza apita mutalika kuti adzayimire chipanichi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko chaka chammawa. Bungwe la UNDP lati pofika 2030 75%